Mientras ku den te Reino Hulandes awe ta un dia pa selebrá Dia di Rei, aki na Madre Patria, aki mes na Hulanda, serka di Leidseplein den sentro di Amsterdam, e pueblo di Hulanda ta bibando i selebrando e dia di nos Rei. Hendrik, awe tin bo tin dòbel selebrashon. Dòbel, di bèrdat. Mi ta super kontentu awe. Kon bo a pensa? Bo a disidí bo ta selebrá na Amsterdam kinan? Osea, eigenlijk esaki ta di tres biaha ku mi ta selebrá kaba akinan na Amsterdam. E ta mi mesun kumpleaños tambe awe, dus mi ta kontento ku Hulanda kompleto ta selebrá huntu ku mi. E ta mas grandi ku normal bo ta sinti aki? Bo sa, mi a kaba yega, pero den e último tres añanan mi ta kere despues di pandemia ku tur kos a baha, awor aki atrobe tur hende ta kla pa selebrá, sali bèk riba kaya. Anto si tin un tiki solo, letterlijk tur hende ta sali. Dus awe di bèrdat un dia di selebrashon i mi ta ègt super kontento. E ta bai te lat? Te lat.